Raici Jisu Matua, na porokaramu e vakarautaka na valenivolavola liu ni Lotu Wesele e Viti. Raici Jisu Matua, ena nodra veiqaravi na vunivola levu ni Lotu Wesele e Viti, na italatala Epineri Vakadewavosa. Eda sa cabe vua na Kalou ena masu. Na Kalou cecere, na Kalou bula, na Kalou savasava, na Dauniveibuli kei na vunilewa. Keimami sa vakamuduo ena nomuni loloma titobu, na nomuni bula. Sega ni dua e vakuai kina na dela ni vuravura oqo. O ni sa lomani keimami vakatautauvata. Keimami sa vakavinavinaka kina vei kemuni. Sa mai karoba na siga ni Turaga. Ia keimami vakavinavinaka ni siga levu tutu na nomuni raici keimami ena veisiga kece. Ni vosa vakalougatataka na bogi ni siga edaidai kei na kau yani ni veitukutuku ni nomuni lotu Wesele e Viti kei Rotuma, vei ira na ivavakoso ni lotu, vei ira vei keimami vakayalo era vakarorogo tiko mai na veivanua ena Pasifika ena siga edaidai. Keimami sa masulaka ni na vakalougatataka na Kalou na itukutuku me sa itukutuku ni bula, tukutuku ni sautu, tukutuku ni veivakalougatataki ena neimami bula ni veiqaravi, veikilai vata kei kemuni. Ni vukei keimami ena bogi ni siga edaidai, ni vakalougatataka na vale ni walesi, na itavi bibi oqo, me rokovi ka dokai tiko kina na yacamuni. Keimami sa masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu, neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Au sa vagolea tiko na noda vakabula ena gauna oqo ki vua na turaga na qase levu, ka vaka kina na nomuni matavuvale ena bogi ni siga edaidai. Eda vakavinavinaka vakalevu sara ni sa qaravi vakavinaka macawa rua sa oti na itavi bibi ni solevu ni Bose o Viti, ka vaka tale ga kina na Bose o Viti. O ni qaravi vinaka na itavi bibi e rua oqo, keimami sa vakavinavinaka kina vei kemuni ena nomuni bula kei na nomuni liuliutaka tiko na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma ena gauna bolebole eda curuma tiko ena siga edaidai. Vakabula ki vei kemuni na turaga na italatala qase ena veiwasewase e 58, vei kemuni na italatala ni tabacakacaka, na nomuni vuvale, vei kemuni na liga ni veiqaravi, na ivavakoso ni lotu. Sa vakabula tiko yani ena noda gauna ni raici Jisu Matua ena bogi ni siga ni Turaga edaidai. Vei kemuni na wekai keimami o ni vakarorogo tiko mai, ka da vakavinavinaka ni voqa tiko yani ena veiyasai Viti kei Rotuma na voqa ni gauna ni raici Jisu Matua ena bogi ni siga nikua. Keimami sa vagolea tiko na vakavinavinaka ki vei kemuni. Vakavinavinaka tale ga gole tiko vei ira na veiliutaki ni lotu vaKarisito ena noda vanua, ka vaka kina vei kemuni na wekai keimami na veisoqosoqo lotu vaKarisito eda sa vakaitavi vata tiko ena kena vunautaki na itukutuku vinaka ni vakabulai kei Jisu Karisito ena noda vanua kei na vuravura ena siga edaidai. Au vakabula ki na noda veiliutaki, noda matanitu, vua na turaga na peresitedi, na nomuni matavuvale, turaga na Prime Minister, na nomuni matavuvale, kei na itavi bibi ni veiliutaki ni noda vanua. Rau sa kacivi kina na dela ni gauna oqo. Keimami sa masulaka tiko na nomuni veiliutaki ena noda vanua lomani. Au vakabula ki na veidela ni yavu vakaturaga ena noda vanua, ki Kubuna vua na turaga, vei ira na turaga na Vunivalu na Tui Kaba, Burebasaga vei ira na marama bale na Roko Tui Dreketi, kei na matanitu veiwekani na Tovata. Au cavuta na vakabula vei kemuni kece sara o ni sotava tu na dredre duidui e vuqa ena siga edaidai, na rarawa, na lomabibi, na tagi, na vutugu. Vei kemuni o ni tauvimate bibi, o ni curu tu ena veivalenibula ni noda vanua. Vei kemuni o ni curu tu ena veitikotiko ni veivakadodonutaki na noda vanua. Na vakanuinui vinaka ena noda gauna oqo ni na sobuti kemuni tiko na nona vakacegu, na nona veisereki, na nona veivakabulai, na nona veivakagalalataki na Tamada sa cecere sara, na noda Turaga ko Jisu Karisito. O koya oya dua ga sa oca ka colata na icolacola bibi, dou lako mai vei au, au na vakacegui kemudou. Sa voqa tiko na nona domo ni veisureti vei keda ena bogi ni siga edaidai, ka nuitaki ni da na kukube vakayalo vei Jisu Karisito, na yaca ni bula, na yaca ni vakacegu, na yaca ni sautu, me sobuti kemuni kina na nona vakacegu ena bogi oqo. Sa masu ni noda gauna oqo ni na nomuni yadudua na nona veivakalougatataki na noda Kalou. Sa imatai ni Siga Tabu ni vula o Seviteba edaidai. Au vakabauta ni sa qaravi oti vakavinaka sara na kena marautaki vakayalo ena noda lotu volavou, ena noda veivalenilotu kece sara e Viti kei Rotuma. Sinai na valenilotu ena 7th Street, e dua na valenilotu lailai ena wasewase o Suva, au vakaitavi kina ena mataka ni siga edaidai. Kau vakabauta ni vaka kina na noda veivalenilotu kece sara, ka da solevutaka tiko kina vakayalo na noda vakavinavinaka cecekia vua na noda Kalou cecere, na uasivi, na lagilagi, na titobu kei na totoka vakaoti ni nona lomani keda. Sega ni dua e yalani se vakuwai ena nona loloma levu na Kalou. Eda sa sereki ka da galala vakaidina sara ni da sa tusanaka vua na Kalou, ni da sa vakabauta na nona lomani keda. Vaka e tusanaka na tamata ivalavala ca oya mai na kauveilatai, talanoa rogo levu, sa italanoa ni noda bula. Turaga, ni qai nanumi au, ko ni sa lako ena nomuni matanitu. Qai vakadeitaki koya na Turaga o Jisu, ka kaya vua na itutu ni vakacegu ena siga oya, edaidai ga edaru tiko vata kina mai Parataisi. Sa rawata na veivakabulai ni Kalou na cauravou ivalavala ca oya ena tiki ni gauna vata ga oya, ena nona sa vakabauta ni sa baleti koya na loloma levu, na loloma titobu ni noda Kalou. O koya gona, na veigauna kece sara ni noda sokalou vua na Kalou, sa gauna eda dau sobuti kina na nona vakacegu, ena nona reki vakayalo kei na nona veivakavoui ki na noda bula vakayalo na noda Turaga ko Jisu Karisito. Ni da vakabauta na titobu ni nona lomani keda na noda Kalou, eda sa rawata kina na nona veisereki, nona veivagalalataki ena vuravura oqo. E koto e mataqu e dua na itukutuku ni lolosi ena gauna oqo, kau na kacivaka yani e liu, ni bera niu qai kacivaka yani na vo ni tukutuku ena bogi ni siga edaidai. Sa ka ni rarawa bibi meu vakaraitaka yani ni ra sa mai kacivi na italatala qase vakacegu ena mosi, na italatala Jone Tuikoro Tuvunivono, ka ra sa lesu yani vua na Kalou. Na italatala Jone Tuikoro era cavutu mai na koro vakaturaga mai Vanuaso, na yanuyanu vakaturaga mai Gau, na sala vakaturaga mai Lomaiviti. 10 siga ni nodra sucu, na ikatolu ni siga ni vula o Tiseba, 1966. Era cabeta na itutu vakasiga dina ena 1984. Era dau vunau yaco ena 1985. Era cavuti me ra italatala ena 1986. Era curu ki na vuli talatala mai Davuilevu ena 1987 ki na 1988. Ra cakacaka vakaitalatala ena 1989, ka ra tabaki me ra italatala yaco ena 1992. Yabaki era vakamau kina na ika10 ni siga ni vula o Epereli, 1993. Na marama na radini talatala qase, Ruci Curu Vakaloloma. Nodrau gone lewe rua, Tueta Serucebe vata kei Mere Walesi Nukutabu. Na nodra ilesilesi vakaitalatala era a lesi ki na tabacakacaka ko Qoma, wasewase o Bau, 1989 ki na 1992. Tabacakacaka ko Savatu na wasewase o Ba, 1993 ki na 1997. Tabacakacaka ko Balevuto na wasewase ko Magodro mai Bukuya, 1998 ki na 2002. Tabacakacaka ko Namaka na wasewase o Nadi ena 2003 ki na 2007. Tabacakacaka ko Vatuwaqa na wasewase ko Nabua, 2008 ki na 2012. Ka ra talatala qase ena wasewase vakaturaga Namosi ena 2013 me yacova na 2016. Era mai vakacegu kina vakalekaleka ena nodra vu ni taumate, ka sa mai kacivi na nodra bula ena siga edaidai. Na reguregu sa na tekivu tiko ena mataka ni siga Vukelulu, na ika6 ni siga ni vula Seviteba, ka na vakayacori tiko ena Jupili e Suva. Na lotu ni veibulu sa na vakayacori tiko ena siga Vakaraubuka ena mataka ena 10 na kaloko ena valenilotu na Centenary e Suva. Vei kemuni na radini talatala qase vakacegu, vaka kina vei kemudrau na gone, na vakanuinui vinaka ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, itavi levu sa qarava na italatala vakacegu ena veigauna ni nona veiqaravi vakaitalatala, me sobuti kemudrau, sobuta tiko na vuvale, na nona vakacegu na Kalou kei na nona veivakalougatataki ni sa bula, sa tiko, sa noda inuinui, sa tamada, sa tinada na Kalou, na noda Turaga ko Jisu Karisito. Na itukutuku ka tarava oqo na yacadra na italatala kei na vada ni turaga sa vakadonui me ra sa italatala yaco ka vada ni turaga yaco ni Lotu Wesele, ka ra sa mai tabaki oti tale ga ena Bose ko Viti sa qai oti oqo. Pauliasi Tabulutu, ka ra tiko mai Canberra mai Australia. Sitiveni Tagilala, na wasewase o Namosi. Etuate Lasaro, na wasewase o Bau. Semi Bosei, na wasewase o Lau. Epeli Deama, na wasewase ko Nawaka. Lemiki Koroi, na wasewase ko Kadavu. Metuisela Galumadua, na wasewase o Lau. Iliesa Tagilo, na wasewase ko Davuilevu. Semesa Tuikoro, na wasewase ko Biaugunu. Vileve Moala, wasewase ko Yasawa-i-Ata. Mosese Salusalu, na wasewase o Suva. Takelesi mai Wiriwiri, ena wasewase ko Davuilevu. Kei ira na vada ni turaga, Laisani Canauvi, na wasewase o Vuda, Lavenia Tinai, na wasewase o Nasavusavu, kei Nina Kulamailagi, na wasewase ko Kadavu. Na vakanuinui vinaka ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma ena caudre vakabuka na nomudou veiqaravi na italatala kei na vada ni turaga, ka me tubu na matanitu ni Kalou ena noda vanua, ka ra vakabulai na tamata kece ga ena itutu vinaka kei Jisu Karisito. Na itutu ka tarava oqo na yacadra na cauravou era sa ciqomi oti ena Bose ko Viti, ka ra sa cavuti kina me ra italatala ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, ka ra sa vakadonui tale ga me ra sa na laki vuli ki na koronivuli ni vuli talatala e Davuilevu, na Davuilevu Theological College, ena Janueri ni yabaki vou 2018. Kemudou na cauravou: Joshua Kuruitoga, Sakiusa Raicama, Marika Tuvasu, Apisalome Muriawa, Noa Mawi, Wasele Ratauliwa. Na vakawati: Jone Temo, Edward Das, Ilisoni Uliviti, Saula Koroi, kei Alipate Bulai. Vei kemuni kece sara sa kacivi yani oqori na yacamudou, sa nuitaki ni dou sa na tekivu vakarau tiko mai ena gauna oqo, tu vinaka na bula, vakarau tiko na gole mai ki na vuli talatala ena itavi bibi me qaravi na vuli ena yabaki vou 2018, ena yabaki vou, ena yabaki tolu sa tu ena matamudou. Au sa vakauta tiko yani na vakanuinui vinaka na noda valenivolavola vei kemudou yadudua. Na itukutuku vei Lisala Salagi, sa kerei mo ni qai mai raici keitou e valenivolavola ni mataka se dua na siga ena loma ni macawa oqo, me keitou me tou veitalanoa kina. Na itukutuku ka tarava oqo ko i kemudou na gone yalewa dou sa vakadonui ena Bose ko Viti mo dou mai curu ki na vuli vada ni turaga ena Janueri 2018. Laite Masidani, Katatia Tikobea, Vernaisi Bolaluvu, Vilomena Qanavosa. Vei kemudou na gone yalewa, sa nuitaki dou sa na tekivu vakasosolo vakamalua ena nomudou vakarautaki kemudou na vuli vada ni turaga ena Janueri 2018. Na itukutuku ka tarava, na vukici ni so na tabacakacaka kei na veiwasewase. Sa vakadeitaki ena Bose ko Viti me sa sema na tabacakacaka ko Navukavu ki na wasewase ko Suvavou ena Janueri 2018. Tabacakacaka ko Navukavu e wili tiko ki na wasewase o Suva ena gauna oqo, sa na sema ki na wasewase o Suvavou ena Janueri 2018. Kena ka tara, tukutuku tarava, me sa veisau na yaca ni tabacakacaka ko Bagata ena wasewase ko Wailevu mai Cakaudrove, me sa tabacakacaka ko Navatukawa kei Natokaika. Tabacakacaka ko Navatukawa kei Natokaika. Ia me sa vukici na tabacakacaka vakatokai tiko oqo na tabacakacaka ko Bagata, ena yabaki vou sa na yacana kina na tabacakacaka ko Navatukawa kei Natokaika. Tukutuku ka tarava me sa vukici na yaca ni tabacakacaka ko Oneva ena wasewase ko Nasavusavu, me sa yacana ko Onova. Tabacakacaka ko Onova ena wasewase ko Nasavusavu. Tukutuku ka tarava me sa veisau na yaca ni tabacakacaka ko Uciwai Wainimala Secondary School ki na tabacakacaka ko Udukula Wainimala Secondary School. Kena tarava tale me sa dua na tabacakacaka vou vakaitalatala ko Semo ena iwasewase ko Nadroga, ka me sa wili kina ko Semo e muri kei Nabau. Vakanuinui vinaka tiko yani talatala Mosese Vakatale, na iliuliu ni tabacakacaka vou ko Semo ena wasewase vakaturaga ko Nadroga. Tukutuku ka tarava me sa duri e dua na tabacakacaka vou ni wasewase ko Rabi e Labasa, me qaravi ira na tu vakacakacaka kina. E a toso sara tiko na lotu ena wasewase o Rabe, sa duri kina e dua na tabacakacaka vou mai Rabe ena tabacakacaka ko Labasa ena wasewase ko Rabe. Tukutuku ka tarava me sa na duri e dua na tabacakacaka vou ena wasewase ko Lami ena 2020. Kena tarava me sa dua na ilesilesi vou ni talatala ena Moala Divisional School ena January 2018. Sa duri tale na koronivuli wasewase. Eda vakavinavinaka, da kila na noda qase levu vakacegu na italatala Tui Kilakila Waqairatu era vuli mai na koronivuli oqo, vaka kina na noda qase levu ena gauna oqo. Eda vakavinavinaka ni sa duri tale ena koronivuli vou na yasayasa Moala Divisional School. Kena itukutuku tarava sa mai vakadonui tale ga ena bose ko Viti sa oti oqo, oya me da sa na bokoca kece na noda dinau era tu ena noda valenivolavola levu e Suva ena yabaki 2019. Oqo kau vakabauta vei keda kece sara sa dua na itukutuku rorogo vinaka ena bogi edaidai. Oya ena loma ni tolu na yabaki sa koto e matada, me da sa tovolea me da sauma kece kina na noda dui dinau. Dinau ni veiwasewase yadua e tu oqo e valenivolavola, dinau ni veitabacakacaka era tu oqo e valenivolavola e Suva, dinau ni veikoronivuli era tu oqo e Suva, na noda dui dinau na italatala kei na nona dinau sara ga na valenivolavola levu e Suva. Oqori na dinau me da sa na sauma se vakasavasavataki keda kina, ka da vakavinavinaka ni da sa toqa na solevu ni 2019, me da sa vakasavasavataka kina na noda dui dinau yadua me vaka au sa tukuna tiko ena bogi ni siga edaidai. Sa marautaki dina, sa na marautaka dina na noda Kalou na noda lewa oqo, baleta ni sa na vakasavasavataki kina na noda dui dinau e tu oqo ena lotu ka vakadredretaka na noda itosotoso vakailavo. Ni da cakacakataka na lewa oqo, sa na yalololoma ka da guta na savasava vakailavo, sa da na sega ni taqe rawa na nona veivakalougatataki na Kalou ena cavuikalawa uasivi eda sa cavuikalawa kina ena siga edaidai. Sa nuitaki na noda masulaka ka cakacakataka na tikina bibi oqo. Na itukutuku mai na valenivolavola ni Tabana ni Turaga vei kemuni kece sara na iliuliu ni veitokani ni turaga, kei kemuni kece sara na turaga tama e Viti kei Rotuma. Sa vakau sa tiko yani na vakanuinui vinaka ena noda valenivolavola ena kalougata ka cagi donu na macawa ni turaga e no e matada. Sa nuitaki ni na qaravi sara vakavinaka na lesoni vakarautaki sa tiko oqori vei kemuni. Sa masu na noda valenivolavola ni da na masulaka vata na noda vanua vua na noda Kalou. Me kalougata na macawa ni veitokani ni turaga 2017. Tukutuku mai vua na vunivola ni Tabana ni Turaga, na iTalatala Buisena Ravoka. Tukutuku mai na Vuli Levu na Methodist Lay Training Centre, kena principal, na iTalatala Josefa Katonibau. Dua na vakavinavinaka saka levu vua na iliuliu ni wasewase ko Moala, na iTalatala Nemani Kunatuba, kei na lewe ni wasewase ena isolisoli levu e 1000 na dola, 1100 na dola na soli ni Vuli Levu. Na wasewase o Bua, na iTalatala Qase Manoa Rokoroi, e 200 na dola na ikuri ni soli ni vuli oti. Me vakalougatataki kemuni sa tiko ga na Kalou ena vuku ni kena tokoni tiko mai na noda koronivuli lomani me ivakarautaki vakalotu. Kena ikarua, kei na iwasewase levu ko Bau, na iTalatala Qase Saimoni Namosimalua, vinaka vakalevu saka na veiciqomi me laki vakatovotovo yani na cauravou kei na goneyalewa ena nomuni veiotioti ni lotu, me sautu tiko na nomuni veiqaravi ena yalo ni veiciqomi. Vei kemuni na gonevuli, ni qaravi vinaka na nomuni itavi. Kena ikatolu, vei kemuni na gonevuli, na tikotiko vata ena siga Moniti na ika4 ni siga ni Seviteba, oya ni mataka sara ga. Sa nuitaki ni ko ni sa nanamaki tiko mai kina. Kena ikava, e gadreva tiko na koronivuli e dua na dau ni vakatavulici na kindergarten teachers. Veitaratara mai ki na iliuliu ni koronivuli ena mobile 7692579 se 3477706. Kevaka ko gadreva na itutu oqo. Tukutuku mai vua na iliuliu ni koronivuli ni MLTC, na italatala Josefa Katonibau. Na iotioti ni tukutuku me baleti keda na bogi ni siga edaidai mai na tabana ni vakalotutaki. Na imatai tukutuku vei kemuni na veiqaravi bole, ko ni sa tu vakarau mo ni veiqaravi yani ena vanua o Nalawa kei na Korotubu. Sa kerei meda sota yani ena valenivolavola ni vakalotutaki ena ika11 ni siga ni Seviteba ena 10 na kaloko ena mataka. Vakarautaki vinaka mai na nomuni iyaya taucoko ni lako. Eda na lesu mai ena ika25 ni Seviteba me vinaka na nomuni vakavakarau vakayalo. Kei na ikarua, na italatala qase Macuata, na italatala Atunaisa Lagilagi, sa kerei ke rawa mo ni veitaratara vei iratou na vo ni talatala qase ena Vualiku me ratou digitaka mai yadua na mata ena veitabacakacaka me ra mai tiko ena vuli ni veivakalotutaki ka na vakayacori ena Sea ena ika26 kei na ika29 ni Seviteba. Kei na ikatolu, na masumasu sema ena noda lotu e Viti raraba, wasewase o Namosi, na ika30 ni Okosita kei na ika2 ni Seviteba. Wasewase ko Nasavusavu, na ika3 ni Seviteba kei na ika9 ni Seviteba. Wasewase ko Nawaka, na ika10 kei na ika12 ni Seviteba. Wasewase ko Navatu, na ika13 kei na ika15 ni Seviteba. Kei na wasewase ko Natewa, na ika16 kei na ika18 ni Seviteba. Kemuni na qase, mo ni raica na nomuni lavelave ena vuku ni masumasu. Vinaka vakalevu, na italatala Samuela Koroi, na iliuliu ni veivakalotutaki. Sa i koya saka oqori na itukutuku e vakau yani vei keda na bogi, rawa yani vei keda na bogi ni siga edaidai. Nuitaki ni rogo vinaka tu yani vei kemuni na noda ivavakoso lewe ni lotu. Au sa na tinia na noqu itavi ena bogi nikua ena dua na ivaqa vakayalo me baleti keda na bogi ni siga edaidai. Au sa digitaka tiko na Joni wase 6, mai na imatai ni tikina kei na ika35 ni tikina, mo ni qai wilika ena nomuni gauna. Ia na tikina au vinakata meu na tuberi keda kina na bogi ni siga edaidai, se me uto ni noda itukutuku, sa i koya na ika35 ni tikina. Vosa rogo levu nei Jisu me voqa tale vei keda na bogi oqo, kaya na Turaga, koi au na madrai ni bula. Ko sa lako mai vei au ena sega ni via kana, ko koya sa vakabauti au ena sega ni via gunu tale. E ulutaga tiko ni Bose ko Viti sa oti oqo, Tudei ena Cagi ni Veisau. Staying the course in the winds of change. E vakadreti keda tiko na lewe ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma meda yalodei sara ni da vodoka tiko na drua ni lotu se na take ni lotu ena wasawasa levu ni ka21 ni senitiuri eda sokota tiko edaidai, ni sa kavetanitaki keda tiko kina ko Jisu Karisito na iliuliu ni lotu. Ena Joni wase 6, e dolava kina na wase ni vola oqo ko Joni ena italanoa ni nona vakani ira na lewe 5000 o Jisu ena lima na buli madrai kei na rua na ika, na kena ivaqa ga e dua na cauravou ena siga oya. Ena cakacaka mana veivakaurabuitaki oqo, e vukica vakadua na nodra rai kei na nodra vakabauta na lewe 5000 oqo, e nodra sa vinakata mera buli Jisu me sa nodra tui. E vola ko Joni ni a qai gole tani ki na ulunivanua o Jisu ka gole sara yani. Ia e vakuria na nona italanoa ko Joni ena wase 6 tiko ga, era qai vakasaqarai Jisu ka yacova na mataka ka tarava. Era qai sotavi koya tale kina mai Kapenaumi. Au tovolea meu vakadewataka tiko yani vei kemuni ena bogi edaidai na balavu ni nodra veitosoyaki na lewe 5000. E nodra sa rawai vakaidina mai na cakacaka mana veivakurabuitaki e cakava o Jisu, e nona vakani ira ena kena ivaqa ga e dua na cauravou, ka vakarautaka ko tinana ena siga koya e lima na ibuli madrai kei na rua na ika. Ia era kana kina e 5000 na tamata, ka sinai tale e 12 na isu ena vovo ni kakana, sa rauta mera sa via buli koya, mera sa buli Jisu me nodra tui. E sega ni inaki ni cakacaka mana nei Jisu mera buli koya me tui, baleta o koya sa tui tu, sa tui oti tu, sa tui dina ga kei vuravura. Na Kalou sa lia tamata, na Kalou sa bula, na Kalou sa tiko vata kei keda. Ia sa nona inaki levu duadua ga oya, me ra vakabauta na tamata ka vakadinata sara ni o koya ga na madrai ni bula kei vuravura. Era kurabui na tamata ni ra raici koya tale mai Kapenaumi, ka ra tarogi koya se a lako vakacava mai ki kea. Sauma lesu o Jisu ka kaya vei ira, dou sa sega ni muri au baleta na cakacaka mana au sa cakava, baleta ga ni dou sa kania na veibuli madrai au sa solia vei kemudou, ka dou sa mamau kina. Oya na tikina 26. Totoka dina ni da vakarogoca na titobu ni veivosa e cavuta tiko o Jisu ka veivakayavalati tiko vei ira na lewe vuqa oqo. Sa qai vakuria tale ka kaya, dou kakua ni oca me kemudou na kakana sa tawa oti rawa. Tikina 27 oya. Ena itosotoso ni veitalanoa eda vakabauta ni ra taroga vaka kina na madrai a solia ko Mosese vei ira na nodra qase ena loma ni liwa lala. Ena tikina e 32. Talei dina ni vakayagataka ko Jisu na tikina oqori me dusia kina na uto ni tukutuku kau gadreva me noda ena bogi oqo, ena tikina e 33 kei na tikina e 35. Sega ni solia ko Mosese na madrai, na Kalou ga o koya sa lako sobu mai ka solia na bula vei ira na kai vuravura. Sa dusi koya tiko ko Jisu ena tikina oqo. Era sa qai kaya vei Jisu, kemuni na Turaga, ni solia tiko ga vei keimami na madrai oqo. Sa qai vakadeitaki ira o Jisu ena tikina e 35 ka kaya kina, koi au na madrai ni bula, koya sa lako mai vei au ena sega ni via kana, kei koya sa vakabauti au ena sega ni via gunu tale. Kemuni na noda o ni vakarorogo tiko mai ena bogi ni siga edaidai, ko Jisu na kaukauwa levu ni Kalou, na kaukauwa taucoko ni Kalou, sa mai cabori koya ka soli koya taucoko sara vei keda yadudua na tamata, meda tudei kina na cagi ni veisau eda sokota tiko ena veisiga ena ika21 ni senitiuri eda lakova tiko edaidai. Au vakabauta ni vuqa vei keda eda vakayakavi ni Turaga kece ena Siga Tabu ni lotu vula vou edaidai ena mataka nikua. Vakasamataka tale mada na tiki ni madrai lailai e soli vei iko nikua mai vua na italatala, kei na bilo lailai ko gunu waini kina nikua. Vakasamataka tale mada na kena vosa. Vakoto oqo, oqo na yagoqu, dua na tiki ni madrai lailai sa dovi ena vukumu. Oqo na noqu dra sa liviraki ena vukumu. Mo kila niu sa tiko vata kei iko ena veisiga kece sara ka yacova na ivakataotioti kei vuravura. Oqori sara ga na madrai ni bula kei na wai ni bula. Sa mai cabora taucoko na nona bula me noda ivaqa ena ilawalawa balavu eda sa lakova tiko edaidai ko Jisu Karisito. Oqori na madrai ni bula kei na wai ni bula ena sobuti tu na nomu bula, sobuta tu na nomu bula kei na nomu vuvale, nomu cakacaka, na nona sautu vakayalo na Kalou. Ka ko na sega ni dravudravua rawa kina vakadua ena dua na gauna. Veitalia ga se cava e yaco ena vuravura oqo, ena vuravura ko bula kina ena veisiga. Kaya ko Jisu, dou kakua ni oca me kemudou na kakana sa tawa oti rawa. Au sureti iko tiko ena bogi ni siga ni Turaga edaidai, mo ni tudei sara ena nomuni veikilai kei Jisu Karisito na noda Turaga, ena loma ni lotu eda lewena, ka meda laveta cake tiko ga na ivakatagedegede ena noda veiwekani vata kei koya. Ni tubu na ua kei na cagi ena noda ilakolako, ena maroroi keda ka vakadeitaki keda, ka solia na yaloqaqa kei na vakacegu ena noda bula, kei na noda vuvale, kei na noda ilakolako. Sa madrai ni bula ko Jisu, sa wai ni bula ko Jisu. Eda raica ni yali ena vosa oqo na mate, na rarawa, na tagi, na rusa, na lomabibi, na vutugu, na bikai. Baleta ga ni ko Jisu na madrai ni bula, ko Jisu na wai ni bula. Kaya na nona vosa, koi au na madrai ni bula, koya sa lako mai vei au ena sega ni via kana, koya sa vakabauti au ena sega ni via gunu tale. Emeni. Me vakalougatataka na Kalou na nona vosa ena noda bula kei na ilakolako vou ena macawa oqo kei na veigauna sa tu ena matana. Meda sa masu mada. Vinaka vakalevu na nomuni vosa keimami sa rogoca, sa vakaukauwataki keimami, sa solia vei keimami na yalo vakacegu, na yaloqaqa, ni tubu na bolebole, ko ni sa vakataudeitaki keimami, ni sa vaqa uasivi duadua ga ni neimami lakolako ena wasawasa balavu keimami sokota tiko ena veisiga, ko Jisu Karisito na madrai ni bula, na wai ni bula kei vuravura. Ni maroroi keimami ena vula vou keimami sa lakova. Ni maroroya na vanua, ni maroroya na nomuni lotu. Keimami sa nanumi ira na veiliutaki ena veiyasana kece ga ni neimami bula ena vanua oqo, na matanitu, na vanua kei na lotu. Me keimami sa tuberi vata tiko ena nomuni loloma kei na nomuni kaukauwa. Keimami sa kerea kina na nomuni loloma levu na Kalou, loloma i Jisu Karisito na Luvemuni neimami Turaga, na veituberi, na veimaroroi ni Yalomuni na Yalo Tabu, me sa neimami ena bogi oqo kei na veigauna kece, me kakua sara ga ni mudu. Emeni.